Бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле минең подписчиктарым, дуҫтар, һеҙ беләһегеҙ бит инде, в здоровом теле здоровый дух. Алып шықтым мафон романтик. Басымда кепка, үстімде ади. Қолда гитара, сидим на лавке. Сегодня вечером болады пати. Қыздар бүгін типа на стиле. Қызыл, жасыл, түрлі лосин. Жігіттерден біздің қалыспауда. Үстінде пиджак цвета малины. Билеуде бәрі жас пенен кәрі. Колонкада Шатуновтың әні. Әгәр ҙә һеҙ ҙә минең һымаҡ хотите выглядеть Стройный, и очень-очень красивый. то яҙылығыҙ минең марафон похудениеға. Аҫта ҡалдырҙым ссылка. Ошонда баҫаһығыҙ ҙа һәм минең марафон похудениеға яҙылаһығыҙ. Давайте йәйгелеккә Вместе худеть. Менімен биле, денеңді боса. Бұл дискотека из 90. Магнитофонды барына қоса. Ойнайсың әнді из 90. Әгәр ҙә көндә ошолай итеп 15-әр минут зарядка эшләһәгеҙ минең һымаҡ, то һеҙ получите очень огромный заряд энергия и очень красивая фигура. Не запускайте себя, девочки, не запускайте ни в коем случае. Вы же сами знаете, что мужчины любят глазами. Пускай ваша фигура всегда их ослепляет и радует. Не забудьте подписаться на мой марафон. Марафон не бесплатный. Бер палка колбаса. Можете меня ебәрергә бандероль менән. Ҡаҙы, ҡаҙ, говядина. Короче, принимай едой. Не забывайте заниматься каждый день. Короче, дуҫтар, мин бөгөн беренсе тапҡыр тушенканан аш бешерергә булдым, потому что ваҡыт юҡ, Альберт асыҡтым да асыҡтым тип хәлемде бөтөрҙө. Короче, һыу алдым да, һыуға тураным картуф, һалдым әҙерәк кенә рис, эйе. И хәҙер һалам бына тушенкалар. Так, дети, минең балаларым күбәйгәндән күбәйә. Меня одни подростки окружают. Сегодня у нас на обед, дуҫтар, был нимә ул? Тушенковый суп. Тушенковый суп. Да, ты когда-нибудь ела тушенковый суп? Вильдан вот уже второй раз ест тушенковый суп. Ему он очень понравился. Правда, вы у него не спрашивали, но сами так решили, да? Откуда он появился, я не знаю, откуда он появился. Таныш дуҫтар, Вильдан. Не скажу, кто он, секрет. Давай, Вильдан, кушай. Что это за суп? Тушенковый суп, в смысле? Что это за суп? Сказала же. Сомневаюсь уже. Чего ты сомневаешься? Он очень вкусный тушенковый суп. Обалденный, вкусный, между прочим. Дуҫтар, был Зарина бер ай там назад увольняться итәм тигәйне, һаман да увольняться итеп китә алмай. Покажи свое деловое лицо. Тут просто вкусно кормят, поэтому я не хочу уходить. Так, мин голодаю, как вы говорите. Мин бомжую ухожу. Ул, короче, голодать бомжевать йөрөп ята Өфөлә. Йәлләп алып ҡайтып киттек, представляете мы? Мин уже яңы помощница алғайным. Аптырап быны тағын был второй был йөрөй хәҙер. Так, һиңә бер киҫәк кенә ит һалам, потому что һин бит ни. Потому что объявляют меня. Ну, мин бит уже уволилась, һиңә шул. Тебя кормить смысла нет даже. Тебя нет смысла кормить. Шаярта меня, уже кеше ышана бит инде. Давай, бар, ултыр, аша. Вкусный же, скажи, да, да. Вкусный же, да? Особенно тушенка вкусная. Ну, правда же вкусная, не мягкая. Что, не нравится, что ли? Вильда, нравится? Вот видишь, а что ты смеешься? Ему до этого угрожали. Расправой. Ярай инде, Зарина, икенсе киҫәк ит алайым инде һиңә. Рәхмәт. Симпатичный, башҡорт. Сейчас Альбина увидит, нам что это предъявит. Что предъявит? Мы же его не отбираем. Просто маҡтайбыҙ. К сожалению, не отбираем. К сожалению, не можем отобрать никак. Ниндәй матур башҡорт Нет, егете. реально матур был бы он постарше, я бы сама приударила бы. Вот ана шундай егеттәргә ҡарар кәрәк. Ә не әллә ниндәй BTS-овский корейстарға. Ҡарағыҙ, дуҫтар, мин бөгөн ниндәй матур. Башымда матур ғына платочек. Ҡыҙыҡ та улай. Тоттом да, короче, яулыҡты ошайтып бәйләнем дә ҡуйҙым. Альберт, ошай матурмы? Эй, ошай матурмы тием? Еще, дуҫтар, мин бөгөн битемә тоналка һыланым. Короче, тоналка һылаһаң, сразу йәшәреп китәһең. Ҡарағыҙ, совсем другой вид. Еще ҡашымды буяным. И еще әҙерәк тень һөрттөм. Ҡара, әҙ генә. Короче говоря, дуҫтар, ни үҫтерергә керпектәр, керпектәр үҫтерһәң, мне кажется, күҙҙәр совсем икенсе төрлө булып китер. Короче, дуҫтар, беҙ китеп барабыҙ городҡа, беҙгә бөгөн төшөрөргә кәрәк ике вайн. Надеюсь, ҡыҙыҡ килеп сығыр. Әллә нисә мәртәбә әйткәнем бар бит инде, иногда бына шап-шоп снимать итәһең бит вайн, и ҡыҙыҡ килеп сыға. А иногда икешәр, өсәр сәғәт снимать итәһең бит, нифига ла кешегә оҡшамай, ҡыҙыҡ түгел. Еще я что заметила, дуҫтар, мин, например, берәй вайн төшөрәм дә, бит, шунан һуң ҡарайым да, мин әйтәм, фу, какой-то тупойский вообще, мин әйтәм, дурацкий, вообще миңә оҡшамай. Шулай итеп уйлайым да, шул вайнды һалһам Инстаграмға бит, и ул, наоборот, набирает очень много просмотров, и кешеләргә вообще ныҡ оҡшай. Иногда мин теге вайн төшөрәм дә, а мин уйлайым бит инде, о, капец, ҡыҙыҡ, вообще ҡыҙыҡ. И әллә нисә мәртәбә шул вайнды пересматривать итәм, үҙем көлгән булам бит инде. И шунан һуң как Инстаграмға һалһам шул вайнды бит, кешегә оҡшамай. Прикиньте, вообще мин аптырайым. Вот, вот, нимәкәй, вот. Ну вот, короче, оказывается, наше, мое чувство юмора не совпадает с вашим чувством юмора. Короче, дуҫтар, бында беҙ бөгөн вайн төшөрәбеҙ. Риналь Батас, это что такое? Это что такое? Привет! Это что, меня күстәнәс, что ли? Икмәге лә бар, һыуы ла бар. С хлебом, с водой встречать меня. Если по-любому тоже не накормили. Не, пожалуйста. Рәхмәт. Улар мин, Хлеб. улар минән издеваться итәләр. Мин теге Һораған бөтә булған ресторанда йөрөп, мә һиңә полный. 5 литр һыу, бер бер буханка икмәк. Рәхмәт, рәхмәт. Короче, дуҫтар, вайнды төшөрөр кәрәк беҙгә. Ниҙә? Ресторандамы или кафеламы? Опять-таки. Мин теге случайҙан һуң, дуҫтар, честно говоря, вообще ҡурҡам даже инергә кафеларға һәм ресторандарға. Шуның өсөн выбрали мы мой любимый KFC. Ошонда төшөрәсәкбеҙ инде. Мин, короче, ҡара. Пожалуйста, что-то потянулась, смотрю, опять Ирина на будет алдында. Короче, дуҫтар, хәҙер KFC-ның туалетында переодеваться итәбеҙ. Мин кейәм үҙемдең халатымды. Блин, мин һәр халатыма килеп сыҡһам, конечно, ҡурҡам. Надеюсь, улар охрану не вызовут. Бит инде хәҙер бөтөн ресторандар беләләр. Халатымды күреп ҡалғастар, саҡырталар. К войне все, я готова. Бына ошолай. Булды. Әҙерләндеңме? Һин ошондай әҙерләндеңме? Короче, дуҫтар, беҙ бер осрашҡас бер нисә вайн төшөрөргә булдыҡ. Бер вайнды төшөрҙөк, һәр икенсе вайн төшөрәбеҙ. Альзира, блин, иренен, эй, буяй, эй, буяй, блин. Не смотрите 18 плюс, блин. Альзира менән стористарҙы ҡарайҙар ҙа кешеләр, шунан миңә хейтерҙар яҙа башлай. Такая еще. Короче, дуҫтар, кемдәр белмәй, бына, между прочим, беҙ Риналь менән бөтөн рубрика «Один день со звездой» төшөрәбеҙ. Вот, белеп ҡуйығыҙ, бына ошо кеше менән. Ул төшөрә, и шунан һуң еще монтировать итеп бирә миңә. Вот. Кемгә кәрәк ошондай видеомейкер или нимә тип атала ул, Риналь? Рилсмейкер. Рилсмейкер. Ул еще крутой рилстар төшөрә. Кемгә кәрәк, ссылкаһын аҫта ҡалдырам. Или ҡалдырмаҫҡа микән? Потом ты будешь на расход, и мне скажешь, иди отсюда, мне некогда тебя, когда тебя просить буду. Я же сейчас все цены поднимаю. Цены поднимаешь, бляха-муха, и мне тоже цены поднимаешь, ма. Мне тоже цены поднимешь, ма. А? Вот сейчас ты ссылку добавишь, тебе такие же цены оставлю. Да? Ну, ладно. И вообще меня должен бесплатно төшөрөргә уже. Шаяртам инде, шаяртам. Вообще, между прочим, твой муж больше со мной времени проводит. И ему намного интереснее со мной, чем с тобой, между прочим. Скажи, Риналь, да? Скажи нет. Ну, Скажи нет. Скажи, что неправда это. Она врет. Я боюсь ее. Меня, что ли? Или ее? Риналь, моргни А глазом, е! если тебя держат в плену. Короче, дуҫтар, съемкалар бөттө. Хәҙер беҙ ҡайтып китәбеҙ. Альбертты табайыҡ та инде. Вообще Альберт ҡайҙа тороп ҡалды? Һаман курочка ашай. Һаман курочка ашай. Бахыр минең Альбертымды. Короче, дуҫтар, беҙ бында килдек магазинға. Мин был халатты һаман сисмәгәнем. Йөрөп ятам ошо халат менән. Килдек Пятерочкаға. Бына беҙҙең ауылда Пятерочка бар. Бына ауыл и Пятерочка. Күрҙегеҙме беҙ какие крутые. Беҙҙең ауылда бар Пятерочка. Хәҙер һатыусылар аптырай инде, был что за дурочка. Мухомор менән халат кейеп алған да. Әй, нимәндәй мухомор көнбағыш халаты. Минең самый модный. Уже бер кеше аптырап ҡараны. Пошел. Короче, дуҫтар, бөгөн беҙҙең банный день. Мына үҙемдең яратҡан халатымды кейеп алдым да мунсаға китеп барам. Короче, дуҫтар, ошо халат вообще хәтәр шәп качество, дуҫтар. Иҫтәгеҙме, миңә ни ҡустым, бер туған ҡустым, киленем менән подарок иткәйнеләр. Только белмәйем, ҡайҙан алар алғандар, дуҫтар. Но вообще обалденный халат. Короче говоря, йыуынаһың да бит. Даже таҫтамал да кәрәкмәй. Тотаһың да ошо халатты кейәһең дә и все. Тәнең һинең ҡоп-ҡоро. Короче говоря, мин һеҙгә еще онотҡаным показать беҙҙең изменения на террасе. Короче, дуҫтар, мына беҙ элеп ҡуйҙыҡ кәшил, шунан һуң сушилканы күрҙегеҙ, шунан һуң йәйҙек палас и ҡуйҙыҡ ике скамейка. Өҫтәл ҡуя алманыҡ, дуҫтар, потому что өҫтәлдең өҫтөндә бер әллә ниндәй ауыр әйберҙәр тора. Беҙ Альберт менән күтәрә алманыҡ. Так, короче, дуҫтар, беҙ мунсала, помните мы, беҙ бит инде стеклянный ишек ҡуйғайныҡ мына мунсаға бит. Ул, короче, на магните. Мына ошонда магниты. Хәрәкәт тороғоҙ. Ғәфү итегеҙ, пожалуйста, ғына. Короче, ошолай на магните ябыла бит инде, ябылырға тейеш, по крайней мере, ябылырға тейеш ине. Ә ул хәҙер магниты нитмәй, эшләмәй, представляете, ябылмай. И беҙ, короче, прикиньте, какой выход придумали. Мына ошондай выход придумали. Ой, хәҙер көтөп тороғоҙ. Придумали. Беҙ придумали вот такой вот выход. Блин. Что за фигня? Беҙ придумали вот такой вот. Блин! Короче, нашли выход, дуҫтар. Мына ошондай фишка эшләп ҡуйҙыҡ. Мына ручкаға Альберт ошолай бау бәйләп ҡуйҙы. Ошондай Леруа Мерлендән алған бауҙы. И мына ошондай крючок элеп ҡуйҙы. Мына. И крючокты ошолайтып, ошолайтып, блин. Нифига эленмәй. Ошолайтып, бына. Во, ошолайтып элеп ҡуяһың. И ишек нифига асылмай. Ишек беләһегеҙме, ни өсөн асыла? Ул нормально, более-менее ябыла ул, ябыла. Но асыла, дуҫтар, когда эбәтәй эҫе һала мунсаға. Ул, короче, дуҫтар, ишек нормально ябыла ул. Но как только мына ошолайтып эҫе һалһаң, и сразу же пар өҫкә менеп китә лә, и сразу ишек асыла. Шаптырлап тир аға, вообще яратам мунсаны. Вообще мунса миңә бер ай төшөргә ярамай ине, дуҫтар, потому что мин бит инде блефаропластика эшләткәйнем күҙгә. И мунса төшөргә ярамай ине бер ай. Мына наконец-то вот прямо от души мунса төшәм, тирләп тороп. О, рәхәт прям вообще, обалдеть рәхәт. Мунса саҡҡа төрҙөм. Ну, мин инәйем мунсаға, просто шаптыр-шаптыр йыуынып сыға алайым, и все. И, между прочим, кемдәр блефаропластика эшләй, белеп ҡуйығыҙ, мунсаға на самом деле инергә ярамай. Мин тоже мин әйтәм, эй, фигня полная, мунсаға инергә ярамай имеш әкиәт. Тинем дә, мунсаға индем дә, тирләп бешеп йыуынып сыҡҡанмын, икенсе көн торһам, бит күҙем күкәйҙе. Прикиньте, ошолай шешкән күҙҙәрем. Ә минең уже почти отек бөткән. Так, дуҫтар, вопрос на засыпку. Зачем, думаете, Альберт шулай ултыра? А? Зачем? Скажи, зачем? Скажи, зачем ты так в полотенце дышал? Ярай инде нәмәкәй. Я балығыңды тештәл тамыр күрә О, төшәк түгел, блин, кирпич, блин. Күрә ниндәй балыҡ килеп. Ага. Я еще бер тешләп ҡара, Альберт. Тешеңде ындырам да. Вообще.